פיין, איז די שיעור היינט, אונז הייבן מיר אן, און אונז זעמיר אונטערשטעליג, די שיעור היינט איז גע sponsor ט, פאר דער וואס האט געוואוסט by the way, ס'איז דא, אונז האבן sponsors, יא, ס'איז נישטא קיין וועג פון עס sponsor ן, אבער בעצם איז דא sponsorships, אבער על כל פנים, די שיעור היינט איז גע sponsor ט לרפואת יום טוב ליפמאן בן גיטל, דאס איז ארי קליין און Mrs. זיי זענען ביידע kidney donors, אונזער ארי, אונזער local ארי, און אים און זיין ווייב זענען ביידע kidney donors, און יעצט זייער זון יונתי donate יעצט א kidney as we speaking, so דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, א משפחה פון חסד, די אייבערשטער זאל העלפן, בכלל דו ווייסט מיין ארי האט דאך אלע זיינע ענינים וואס ער טוט פאר אנדערע אידן, און די אייבערשטער זאל העלפן אז אז יונתי זאל recover ן געזונטערהייט און קיינמאל נישט דארפן צוקומען צו any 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 anything פון אנדערע מענטשן, און זיין recipient איז אליהו ברוך בן רבקה תמימה, ביידע האבן א רפואה שלימה, געזונטערהייט, יא פיין. איז די משנה זאגט אזוי, זאל מען די משנה דף ט"ו עמוד א', התודה מפגלת את הלחם, והלחם אינו מפגל את התודה. so, א קרבן תודה ווייסט יעדער איינער אז ס'קומט מיט לחם, פערציג לחם. און ס'איז די הלכה איז אזוי, ווען איינער, ווען די כהן בשעת ער טוט די עבודה אין די אין די קרבן האט ער אינזין מפגל צו זיין אז די לחם קען מען עסן חוץ לזמנו, איז די לחם ווערט פיגול. אבער אויב אבער, אבער נישט דאס שטייט אין די משנה, עס איז אויך אמת, אבער ער טוט די עבודת הקרבן און ער האט אינזין אז די קרבן זאל זיין פיגול, ער גייט עסן די בשר פון די קרבן חוץ לזמנו, די הלכה איז אז די לחם ווערט פיגול צוזאמען מיט די קרבן. אבער אויב האט ער אינזין נאר די לחם איז דאך נאר די לחם ווערט פיגול און די קרבן אליין ווערט נישט פיגול. דאס מיינט התודה מפגלת את הלחם ווען די תודה ווערט פיגול ווערט די לחם אויך פיגול און איינער וואס עסט א כזית לחם באקומט כרת. און והלחם אבער ווען די לחם איז פיגול ווען די כהן שעכט די בלוט שעכט די קרבן אדער מאכט זריקה און די אנדערע עבודות על מנת לאכול א כזית אין די לחם דעמאלטס ווערט נאר די לחם פיגול און נישט די בשר. התודה מפגלת את הלחם, הלחם אינו מפגל את התודה, כיצד? שחט התודה לחם ממנו למחר, הוא והלחם מפוגלים, אבער אויב לחם מן הלחם מן הלחם למחר, איז הלחם מפוגל והתודה אינה מפוגלת. beautiful. די זעלבע זאך איז ביי די כבשי העצרת. ס'איז נאך א קרבן וואס איז צוגעבינדן א בהמה מיט לחם. וואס איז דאס? שבועות, צוויי שעפסעלעך, צוויי לחם, און איז אוודאי די זעלבע זאך, הכבשים מפגלין את הלחם ולחם אינו מפגל את הכבשים כיצד, השוחט את הכבשים לאכול מהן למחר, אויב האט ער אינזין געהאט צו עסן פון די בשר פון די כבשים למחר, איז דעמאלטס נישט נאר זענען זיי פיגול, נאר הם והלחם מפוגלים, אבער אויב האט ער אינזין געהאט לאכול את הלחם למחר, הלחם מפוגל והכבשים אינם מפוגלים. גמרא מאי טעמא? וואס איז טאקע פשט? וואס איז פשט אז ווען איך האב אינזין צו עסן א כזית בשר למחר באקומט איך באקום איך כרת פארן עסן א כזית לחם, אבער ווען איך האב אינזין צו עסן א כזית לחם למחר באקום איך נישט קיין כרת צו עסן א כזית בשר? וואס איז פשט אין דעם? זענען זיי connected אדער זענען זיי נישט connected? די גמרא אזוי, אילימא משום דרב כהנא דאמר רב כהנא מנין ללחמי תודה שנקראו תודה, לויט רב כהנא, רב כהנא זאגט הלכה בנוגע א אנדערע סוגיא, אבער רב כהנא זאגט אז לחמי תודה הייסן תודה. ס'הייסט תודה. איז אויב ס'הייסט תודה פאר whatever סוגיא ער זאגט עס דארט, עס קען זיין אז ווען איינער שטייט און ער שעכט א קרבן תודה, און האט אינזין איך גיי עסן די תודה חוץ לזמנו, איז דעמאלטס בעצם מיינט עס נישט, ווער זאגט ס'מיינט די בשר? אפשר מיינט עס טאקע די לחם? די סיבה וואס די לחם ווערט פיגול איז ווייל ווען דו טראכסט אז דו גייסט עסן די תודה חוץ לזמנו מיינסטו טאקע די לחם. יעצט דאס דאס ארבעט נישט, ס'ארבעט נישט אין די משנה, ס'הייבט נישט אן צו ארבעטן בכלל די מהלך, אבער די גמרא דארף עס try ען. די גמרא זאגט, מאי טעמא, אילימא משום דרב כהנא דאמר רב כהנא מנין ללחמי תודה שנקראו תודה שנאמר והקריב על זבח התודה חלות. אי הכי, איפכא נמי. איז אויב אזוי פארקערט אויכעט. איז אויב אזוי ווען ער טראכט פון די לחם וואלט די תודה אויך געדארפט ווערן affected. זאגט די גמרא ניין, meaning איך בין מסכים מיט די תירוץ איז נישט גוט, ווייל אזוי ווי מיר זעהן אין א second. אבער דאס איז נישט קיין קשיא. פארוואס? ווייל הא לא קשיא, ווייל לחם יקרא תודה ותודה לא יקרא לחם. ווייל למעשה, ווען איך האב אינזין צו עסן לחם, די בשר הייסט נישט לחם. אויב די ווארט וואס אונז זאגן מיר יעצט איז ווייל ווען איך טראכט איך גיי עסן די תודה חוץ לזמנו, מיינט עס לאו דווקא די בשר, עס קען מיינען די לחם אויך, ממילא האב איך געטראכט אויף די לחם, זאגט מיר די other way it doesn't work, ווייל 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 פלייש הייסט נישט בשר, וועגן דעם אויב איך האב געטראכט לחם, אפילו אויב אויב זענען ביידע תודה אבער זענען נישט ביידע לחם. פיין, דאס איז נישט קיין קשיא. אבער וואס איז יא א קשיא, אלא הא דקתני הכבשים מפקדין את הלחם והלחם אינו מפקד את הכבשים. לחם היכי אשכחן דאיקרי כבשים. שבועות די הלכה איז ביי די שתי ביי די שתי הלחם, אז אויב ער האט אינזין צו עסן די כבשים חוץ לזמנו איז איז די איז די לחם פיגול. נו, וואס קענסטו דארט זאגן? דארט הייסט נישט קיין כבשים, און איך טראכט צו עסן כבשים. אלא, דאס איז נישט די ווארט. היינו טעמא, ווייל לחם כלל תודה ואין תודה כלל לחם. די שאלה איז וואס קומט פאר וואס. so, עס איז פראקטיש אביסל א שווערע דאס אבער די יסוד איז זייער פשוט. די יסוד איז אז די מתיר פון א פון א פון א תודה פון די לחמי תודה און די מתיר פון די לחם פון שבועות זענען ביידע די בשר. איז meaning ס'איז די שאלה איז וואס איז א טפל וואס די עיקר. די גמרא זאגט עס אזוי, לאמיר עס אויפסעטן אזוי. וואס איז א טפל וואס די עיקר? ביי א תודה איז דא א תודה, און צוזאמען מיט די תודה דארפסטו ברענגען לחם. יעצט וועגן דעם אויב דו ביסט מפגל די קרבן גייט אים מיט די טפל גייען ביידע צוזאמען, אבער אויב דו ביסט נאר מפגל די טפל איז די עיקר די עיקר גייט נישט פארלוירן ווערן וועגן דעם. שבועות איז דאס אביסל שווערער, ווייל שבועות פשט איז די עיקר איז די לחם נישט די נישט די נישט די נישט די די עיקר איז די לחם, אבער קען זיין נאך אלץ קען זיין די ווארט איז אז מיט דעם אז אז די כבשים זענען מתיר די לחם, די כבשים זענען א שטיקל מקדש די לחם, so היות אפילו לאמיר זאגן די זאגן אז שבועות טאקע איז פארקערט אז די כבשים קומען נאר לצורך די לחם און די לחם איז די עיקר, עס קען זיין די הלכה איז אזוי, אבער למעשה אן אן שעכטן כבשים ווערט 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 די לחם נישט קיין שתי הלחם, so היות די לחם introduced די, I'm sorry, היות די כבשים introduce ן די די לחם צו קדושה, איז דעמאלטס איז זיי זענען instrumental פאר די קדושה פון די לחם, און ממילא אויב די פאטשקעס מיט די מיט די מיט די כבשים, איז דעמאלטס וועט די לחם מיטגיין. okay. ווי זענען מיר דא? וצריכא. עס דארף שטיין, עס דארף שטיין אויכעט כבשים. אפילו נאכדעם וואס מ'האט געזאגט תודה, איז פארוואס דארף מען זאגן כבשים? לכאורה איז דאס דאס איז טעמא. ווייל כ'וואלט געזאגט אזוי. פארקערט, וצריכא. דאי אשמעינן נאר תודה, וואלסטו געזאגט התם מדכי מפגל בלחם לא מפגל תודה משום דלא איתקי זה לזה בתנופה. אבל כבשים דאיתקי זה לזה בתנופה, אימא כי מפגל בלחם ליפלגי ליפגלו נמי כבשים צריכא. אויב ס'וואלט נאר געשטאנען תודה וואלט איך געזאגט תודה, די סיבה פארוואס דו ביסט מפגל אין די לחם ווערט די בשר נישט איז נישט קיין פראבלעם, איז ווייל בעצם זענען צוויי אנדערע זאכן. יעצט granted ס'דארף זיין די לחם דארף זיין בשעת שחיטה, בשעת זריקה, ווייל דורך די זריקה איז דא די קדושה אין די לחם, גייט אריין די קדושה איז מתיר די לחם, פיין. אבער למעשה זענען אפגעטיילטע זאכן. וועגן דעם קען איך הערן אז דו ביסט מפגל די לחם ווערט די בשר נישט נישט קיין פראבלעם. אבער ביי די שתי כבשים פאר שתי לחם, די שני כבשים, פאר די קרבן האט מען געמאכט תנופה פון די כבשים מיט די לחם צוזאמען. יא? און ממילא זענען זיי זענען זיי בעצם connected. יא? איז זענען זיי בעצם connected. די איז איז היות די לחם מיט די בשר זענען connected דארט ווייל ס'איז דא א תנופה פון די כבשים מיט די לחם צוזאמען, איז דעמאלטס לכאורה קען וואלט געווען א צד צו זאגן אז דעמאלטס אויב דו האסט א מחשבה אין די לחם איז עס אויך מפגל די בשר. ס'איז א האלבע צריכתא, יא? מ'זאגט נאר איין האלב. מ'זאגט. די לחמי תודה לא יזכי זה לזה. ס'איז נישטא קיין תנופה. נישט דא, דאס איז ביי די שתי לחם. ביי די לחמי תודה וואס איז נישטא קיין תנופה, דארט הער איך אז ווען דו ביסט מפגל די לחם ווערט די בשר נישט קיין פראבלעם ווייל לא יזכי זה לזה. אבער ביי די כבש עצרת דארט איז דא א תנופה פון די לחם מיט די בשר צוזאמען, איז אויב אזוי קען זיין אז אפילו דו האסט א מחשבה נאר אין די לחם, וואלטסטו מפגל געווען די בשר ווייל ס'איז איין גרויסע קרבן, קא משמע לן אז נישט, אז אייביג ווען דו ביסט מפגל די קרבן איז ווערט די ווערט די חלות פיגול מיט דעם, און ווען דו ביסט מפגל נאר די לחם ווערט די בשר נישט קיין פיגול. בעא מיניה ר' אלעזר מרב, השוחט את התודה לאכול כזית ממנו מלחמה למחר, מאי לבגילה מאי לבגילה? געווען די שאלה. שאלה איז, ער האט דא אינזין, בשעת'ן שעכטן די תודה, האט ער אינזין אז ער גייט עסן א האלבע כזית בשר און א האלבע כזית לחם למחר. איז אזוי, ער האט נישט קיין צד אז די בשר זאל זיין א פראבלעם, ווייל אפילו דו האסט אינזין א גאנצע כזית לחם, גייסטו נישט קאלע מאכן די בשר. so א האלבע כזית בשר האט דאך גארנישט איז נישט מעלה און מוריד, right? so לגבי די בשר איז נישט קיין שאלה. די שאלה איז לגבי די לחם. פשט איז אזוי, היות לגבי די לחם זענען ביידע פון די זאכן א פסול'ע מחשבה, יא ביידע פון די כזיתים קענען פסל'ען די לחם. איז א האלבע כזית פון דעם א האלבע כזית פון דעם זאל זיך מצרף זיין, ס'איז צוויי אכילות, איז זאלן זיך מצרף זיין, דאס איז די שאלה. בעא מיניה רבי אלעזר מרב, השוחט את התודה לאכול כזית, ממנו מלחמה למחר. מאי? לאפגולי תודה לא מיבעיא ליה, ווייל השתא כולו מלחמה לא מיפגלא. אויב ס'איז דא א גאנצע שיעור פון די לחם ווערט נישט קיין פיגול, ממנו מלחמה, אויב ס'איז נאר דא א האלבע שיעור איז פון די לחם איז מיבעיא. איז וועגן דעם, און די בשר איז נישט קיין שאלה, די בשר איז זיכער okay. די שאלה איז אבער, איז די מחשבה גענוג צו פסל'ען די לחם? וואס זאגט עטץ? הערסט די שאלה? דו קלאצט ארי. מסכים אז דו קלאצט. פיין. יעצט לאמיך איבערזאגן די שאלה. די הלכה פון די משנה איז געווען אז ווען איינער האט א מחשבה אין אויף די אויף די לחם איז די לחם א פראבלעם. אויב האט א מחשבה אין די בשר זענען ביידע א פראבלעם. יעצט דער מענטש האט א מחשבה א האלבע כזית לחם א האלבע כזית בשר. יעצט די בשר איז זיכער okay. פארוואס? ווייל וואס ווייל ס'איז נישט דא גארנישט דא, ס'איז דא א האלבע א האלבע כזית בשר, ווייל א האלבע כזית לחם נעמט מען נישט אריין אין די equation, ווייל א גאנצע כזית לחם קומט נישט אריין אין די equation. so די שאלה דא איז, וואס איז מיט די, וואס איז מיט די לחם? לכאורה ביידע פון די האלבע כזיתים, ווען איך האב דארט א גאנ, ביידע פון די האלב, ביידע פון די זאכן פסל'ען, פסל'ען, פסל'ען די בשר, פסל'ען די לחם. איז אויב אזוי איז דא דא א גאנצע כזית וואס פסל'ט די לחם. און דאס איז טאקע דער תירוץ, דער תירוץ איז אז די לחם איז פסול. לאמיר זען, זאגט ער, אמר ליה, אף בזו הלחם מפוגל והתודה אינה מפוגלת. פרעגט אים צוריק רבי אלעזר ואמאי, למה קל וחומר? איך פארשטיי נישט ווי דו קענסט מיך זאגן אז די אז די לחם דא ווערט פיגול. פארוואס? דאס איז א מורא'דיגע חשבון. אם המפגל אין מתפגל, הבא לפגל ולא פיגל, אינו דין שלא יתפגל. הא? איך געדענק נישט די גמרא. שטייט אזוי. אויב די מפגל, יא? אויב די תודה, יא? די תודה וואס ער, ער קומט דא מפגל זיין. meaning אזוי, דו ווילסט דא זאגן, ווען מען קוקט אן די לחם, אונז קוקן מיר יעצט אן די לחם, so ווער גייט אים מפגל זיין? די תודה קומט אים מפגל זיין. יעצט, די תודה קען זיך אליינס נישט מפגל זיין. right? ניין, איך רעד די תודה, די בשר. די בשר, די האלבע כזית בשר וואס וויל דא אריינקומען אין דעם equation. ער, אין די case, די בשר גייט גייט נישט נתפגל ווערן. okay. איז א מפגל אין מתפגל. איז די לחם, meaning ער גייט זיך אליינס נישט מפגל זיין. איז אויב אזוי, הבא לפגל ולא פיגל. אינו דין שלא יתפגל. איין מינוט, לאמיר זען, לאמיר זען שטארק, פשט איז אזוי, די תודה, איז דא דא א א א א חצי זית תודה, וואס ער קומט דא מפגל זיין, אבער ער אליין ווערט נישט, יעצט די תודה, איין מינוט, גיב מיך א second, איין מינוט, גיב מיך א second, איין מינוט, גיב מיך א second, גיב מיך א second, גיב מיך א second. ווען, לאמיר אנקוקן די תודה אלס א גאנצע כזית, נישט א חצי זית. יעצט די תודה, ווען ער קומט מפגל זיין און מען לאט אים, ער אליין ווערט נישט. ניין. נישט ווייל ס'איז א האלבע כזית. ווייל די תודה ווערט נישט פיגול במחשבת. יא, אבער דעמאלטס גייט ער יא קענען. איין מינוט. איין מינוט, געב מיך א second. איין רגע. די הבא, איך פרוביר, די צווייטע האלב כאפ איך נישט. ער העלפט מיך נישט. הבא לפגל, די לחם פון די תודה, די לחם פון די תודה, וואס ער קומט מפגל זיין, וואס ער קען נישט, אה, so לחם פון די תודה איז שוואכער לכאורה. די לחם פון די תודה, אה, דאס איז די קל וחומר, די קל וחומר איז אזוי, מה דאך דער שטארקע תודה, מה דאך דער שטארקע, אה, דאס איז די ווארט, אה, זייער גוט, ס'האט גענומען א second, מ'האט געכאפט. מה דאך דער שטארקע גרויסע תודה, איז ווי שטארק ער זאל זיין, קען זיך אליינס נישט מפגל זיין. meaning, ער איז אזוי שטארק ווייל ער קען יענעם מפגל זיין אבער זיך אליינס קען ער נישט מפגל זיין. די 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 לחמי תודה וואס קען יענעם נישט מפגל זיין אוודאי קען זיך אליין נישט מפגל זיין. beautiful, דאס איז די ווארט. יא? מה דאך גרויסע gangster תודה. איין מינוט. לאמיר זעהן, לאמיר זעהן אויב דאס ארבעט, דעמאלטס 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 לאז אונז צורו. מה דאך דער גרויסע תודה וואס קען יענעם נישט מפגל זיין, וואס קען, וואס, מה דאך דער חצי זית, לאמיר נעמען די חצי זית פון די תודה, די חצי זית פון די תודה קען זיך נישט קאלע מאכן, און ער קען, און דו זאגסט יעצט ער קען יענעם קאלע מאכן. דער לחם וואס קען יענעם נישט קאלע מאכן, אוודאי זאל ער זיך נישט קענען קאלע מאכן. פארוואס נישט? ניין! ניין! ער איז שטערקער ווייל ער קען, ניין! ער איז שטערקער, די תודה האט ביכולת מפקל צו זיין אנדערע. נאכאמאל, בעצם, ער קען זיך אויך מפקל זיין, האט פשוט נישט technically נישט גענוג. אבער תודה איז א bogeyman ווייל ער קען אלעס מפגל זיין. אבער מיט דעם אלעם, ווען דו האסט נאר א חצי זית, קען ער זיך אליינס נישט מפגל זיין. so אפילו איינער וואס קען כאילו, וואס האט potentially די כח יענעם מפגל זיין, קען זיך אליינס נישט מפגל זיין ווען ס'איז א חצי זית. איז אויב אזוי, לחם וואס קען, וואס האט בכלל נישט קיין עפעקט אויף אנדערע, אוודאי זאל זיי זיך נישט קענען. איז די קו החומר. לאמיר זען. מה המפגל אין מתפגל, הבא לפגל ולא פיגל, אינו דין שלא יתפגל. דאס איז אזוי ווי, אזוי ווי איך האב געזאגט אזוי זאגט די גמרא, וואס זאגסטו אז די גמרא זאגט נישט אזוי ווי מיך? okay, דו גיי אוועק. זאגט די גמרא מי מנין קל וחומר כהאי גוונא? והתניא, מעשה באחד שזרע כרמו של חברו סמדר. מעשה געווען איינער האט, איינער איז אריין אין יענעמס כרם און ער האט געמאכט כלאי כרם דארט, ער האט געמאכט דארט, ער האט אריינגעלייגט אין יענעמס כרם סמדר. okay. יעצט, בא מעשה לפני חכמים, ואסרו את הזרעים, והתירו את הגפנים. so זיי האבן מתיר געווען די גפן, און זיי האבן גע'אסר'ט יענעמ'ס זרעים. לימא קל וחומר. מה, again, וואס אסר'ט די כרם? די זרעים. ס'דא א איסור אין די תורה וואס הייסט כלאי הכרם. דו טארסט נישט אריינלייגן זרעים אין א כרם. יעצט, דער מענטש איז געקומען און האט אריינגעלייגט אין יענעמ'ס כרם זרעים. האבן די חכמים געזאגט אז די זרעים זענען אסור און די כרם איז מותר. יעצט לכאורה איך פארשטיי נישט פארוואס. וואס איז די אוסר דא? די אוסר איז די זרעים. איז מה דאך די זרעים זאלסטו גיין מאכן די זעלבע קל וחומר. מה דאך די זרעים וואס וואס אסר'ן יענעם. קענסט זאגן יא די זרעים. לאמיר זען וואס די גמרא זאגט אינעווייניג. מהו אוסר אינו נאסר. ניין, די, ס'איז דא, ס'איז דא אז די כרם אסר'ט די זרעים. יא, פן תקדש המלאה את הכרם, אז די די כרם אסר'ט די זרעים. איז מה דאך די כרם וואס אסר'ט די זרעים ווערט נישט אליין אסור, איז אוודאי די זרעים וואס קענען נישט אסר'ן די כרם זאלן אליין נישט זיין אסור. ואמאי למה קל וחומר מה הוא אוסר אינו נאסר הבא לאסור ולא אסר. פשט איז אזוי, די אוסר, די כרם וואס אסר'ט די זרעים, אינו נאסר, די כרם אליין ווערט נישט אסור, איז הבא לאסור ולא אסר, די זרעים זענען געקומען אסר'ן די כרם, און למעשה זיי האבן נישט גע'אסר'ט די כרם ווייל די חכמים האבן מתיר געווען די כרם, איז אוודאי ער אליין זאל נישט ווערן אסור. מרא חשת, התם, כנפות ולוף אסרה תורה. ש. נאר געוויסע זרעים זענען אסור מן התורה. שאר זרעים זענען דאך בכלל נאר מדרבנן איז די אסירה. האי דא וואס די אסירה כזו רבנן, האי דא וואס די אסירה לא כזו רבנן. אבל הכא נמי קל וחומר. די גמרא זאגט אז ניין, בעצם לעולם וואס זאל גיין כלאי כרם מן התורה ביסטו גערעכט, אלץ וואלט געווארן אסור. נאר דא רעדט מען פון כלאי כרם דרבנן. און איז אזוי, ס'איז כלאי כרם דרבנן, איז דער וואס האט געטון די איסור, אים האט מען גע'אסר'ט, דער וואס האט נישט געטון די איסור האט מען נישט גע'אסר'ט. אבער ס'האט technically ווען ס'וואלט געווען דא א נושא מן התורה, וואלט טאקע יעדער געווען אסור און finished. Okay. און ממילא, ווי די גמרא צו קומט צו, אז די קל וחומר איז א legit קל וחומר. און וועגן דעם איז א פראבלעם מיט די הלכה פון רב. רב וואס האט געזאגט אז א חצי זית לחם און א חצי זית בשר זענען מצטרף לאסור די לחם, איז א פראבלעם, ווייל מים הוא אוסר אינו נאסר, איז הבא לאסור ולא יאסר אינו דין שלא יאסר. ס'איז א ריכטיגע קל וחומר, די logic איז ריכטיג. דאס איז איין version. אונז האמיר עס געלערנט אויף די לחמי תודה, מ'גייט זען copy paste די גאנצע סוגיא אויף כבשי עצרת. וועגט מעשה לא הכבשים בוי מנין ר' אלעזר אמר רב, השוחט את הכבשים לחם זית מהם ולחמן מאי להפגיע לכבשים, איז אזוי, להפגיע לכבשים לא כמבוי לי, ולש לכלא מלחם לא מפגלה, איז דא א גאנצע שיעור מהם ולחמי בוי, כי כמבוי לי להפגיע ללחם, מי מצטרף כבשים להפגיע ללחם, אוי לא. פיין. again, לאמיר פשוט אויסשמועסן א האלבע second. איין, אויב דער כהן האט אינזין געהאט בשעת די עבודת הכבשים, אז מען גייט עסן א האלבע כזית כבש, א האלבע כזית לחם צונאזאם, איז עס מפגל די לחם אדער נישט מפגל די לחם? די כבשים זיכער איז נישט מפגל, ווייל די ווייל אויב ס'איז נישטא קיין כזית בשר, איז נישטא וואס צו רעדן מפגל זיין די כבשים. די שאלה איז די לחם, ווייל למעשה א כזית בשר איז מפגל די לחם און א כזית לחם מפגל די לחם. איז א האלבע כזית ווען נישט זאל ארבעטן. האט ער געזאגט אז די הלכה איז אז ס'איז טאקע מפגל, ווייל ס'איז צוויי אכילות זענען מצטרף, beautiful. זאגט ער אים צוריק, אמר ליה אבער זוי מהלך מפגל והכבשים אינם מפוגלים. ואמר ליה בקו חמר מפגל אינו מתפגל הבא לפגוע הבא לפגל ולא פיגל אינו דין שלא יתפגל. פרעגט אים די גמרא צוריק, מי אמרינן קל וחומר כהאי גוונא והתניא מעשה באחד שזרק כמה שחברו סמדר וכו', די גאנצע מעשה, ואמאי, פארוואס די הלכה דארט אז די סמדר איז אסור און די גפן איז מותר? לימא קל וחומר ומה הוא עושה? מה דאך די די כרם וואס אסר'ט די סמדר, אינו נאסר ווערט אליין נישט אסור, הבא לאסור די סמדר וואס קומט אסר'ן די כרם ולא יאסר ער האט נישט געקענט, אינו דין שלא יתאסר, ער זאל נישט ווערן אסור. זאגט איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, כי השתא אסור כרם זו לא אסור תורה שאסרו מדרבנן איז אסור, האי דא דאסירא כזו רבנן, דא דאסירא לא כזו רבנן, אבל הכא לימא קל וחומר. פיין, איז דא צוויי versions וואס די שקלא וטריא צווישן רב און רבי אלעזר זענען געווען. זענען זיי געווען לגבי די כבשי עצרת אדער זענען זיי געווען לגבי די לחמי תודה? זאגט די גמרא, ס'איז גראדע א נפקא מינה, איצט טראכט מען כאילו וואס איז א נפקא מינה לכאורה copy paste, זאגט די גמרא ניין, ס'איז א נפקא מינה, פארוואס? ווייל מאן דמתני לה אתודה, כל שכן אכבשים. דער וואס האלט אז רב האט געזאגט אז ביי א תודה איז די הלכה אז ס'איז מצטרף, איז כל שכן ביי די כבשים. אבער מאן דמתני לה אכבשים וועט זאגן אזוי, כבשים האט רב געזאגט אז ס'איז מצטרף לאסור די לחם, הוא דהזקי זה לזה תנופה, דו ווייסט פארוואס דארט איז קען זיך מצטרף זיין א חצי זית בשר און חצי זית לחם, ווייל הזקיל זה לזה תנופה, ממילא איז איין גרויסע קרבן קענסטו מצטרף זיין א חצי זית חצי זית, אבל תודה דלא הזקיל זה לזה תנופה לא. פיין. רבי אבא זוטא בעי להכי. רבי אבא זוטא, דער קליינער רבי אבא, האט געזאגט א אנדערע version פון דעם שקלא וטריא צווישן רבי אלעזר און רב. בעא מיניה רבי אלעזר מרב. השוחט את הכבש לאכול כזית מחבירו למחר מאי. אה, דא דא שני כבשים, ער האט אינזין כבש A בשעת די עבודה פון כבש A, אז ער גייט עסן כבש B חוץ לזמנו. אה, ניין. ער האט אינזין געהאט לאכול חברו. ער האט נישט געזאגט וואס דער חברו איז. ער שעכט דער כבש, און ער האט אינזין איך גיי עסן חברו חוץ לזמנו. וואס מיינט חברו? ווער איז זיין חבר? איז זיין חבר די צווייטע כבש, און די צווייטע כבש קענסט נישט מפגל זיין, קענסט נישט מפגל זיין איין כבש א צווייטע כבש, ארבעט נישט אזוי. אדער איז די חברו די לחם, און דעמאלטס איז יא זיין פיגול. איז בעא מיניה רבי אלעזר מרב, השוחט חברו לאכול כזית מחבירו למחר, מאי? חברו כבש משמע ולא מפגל ליה, דלמא לחם משמע ומפגל ליה. אמר ליה תניתוה, קוק אריין אין די משנה. שחט אחד מן הכבשים לאכול ממנו למחר, הוא פיגול וחבירו כשר, לאכול מחבירו למחר, שניהם כשרים. אלמא חברו כבש משמע. אז קוק, די משנה זאגט, אויב איינער שעכט א כבש לאכול, again וואס איז געשטאנען? מחבירו איז אזוי, אויב האט ער אינזין לאכול ממנו למחר, איז ער א פיגול און די צווייטע כשר. אבער אויב האט אינזין לאכול חברו למחר זענען זיי ביידע כשר, ווייל ווען דו שעכסט איין כבש קענסטו נישט מפגל זיין א צווייטע כבש, און היות דו האסט נישט אינזין געהאט צו עסן דער כבש חוץ לזמנו, האסט נאר אינזין געהאט צו עסן די אנדערע חוץ לזמנו און די אנדערע קענסטו נישט, זענען זיי ביידע כשר, וואס שטייט דא עבירת חברו די אנדערע כבש? זאגט די גמרא ניין, דילמא דארט רעדט מען דפריש אמר חברו כבש, ממילא אונזער שאלה האט מען נישט פושט געווען, זאגט די הייליגע משנה, הזבח מפגל את הנסכים, יא, ס'איז דא נסכים, וואס איז א וויין, און וואס מען ברענגט צוזאמען מיט א קרבן, נישט אלע קרבנות איז דא נסכים, ס'איז דא קרבנות וואס קען מנדב זיין נסכים, ס'ווענדט זיך אין די קרבן. יעצט, אזא קרבן וואס מען דארף, so מען ברענגט נסכים, so ער האט געמאכט א נדר, יא וואס דער מענטש האט געמאכט א נדר, איך גיי ברענגען א קרבן מיט נסכים. יעצט איז די הלכה אז ווען ער שעכט די קרבן איז די זעלבע template ווי פריער, הזבח מפגל את הנסכים, אויב איז די זבח פיגול איז די נסכים אויכעט פיגול, אבער אויב נאר די נסכים זענען פיגול דעמאלט ווערט די קרבן נישט פיגול, right? די זעלבע זאך וואס מ'האט געזען ביז יעצט, דאס איז בא בגלל דאס און יענץ איז נישט בא בגלל דאס, יא פיין. הזבח מפגל את הנסכים, אבער משקודשו בכלי, ווען די נסכים זענען שוין געווען אין א כלי שרת, ווייל פאר עס איז אין א כלי שרת איז נישט קדוש, איז ער בכלל נישט קיין מאן דאמר אז עס זאל ווערן פיגול, יא דו קענסט מפגל זיין עפעס עס איז נישט קדוש, קידוש הגוף געשעט נאר ווען מען לייגט עפעס אריין אין א כלי שרת, פאר עס איז אין א כלי שרת איז ער נאך נישט אין די נושא בכלל, ער איז נאך נישט הייליג גענוג אז מען זאל אים מפגל זיין. okay, דברי מאיר. און הנסכים, לויט ר' מאיר, און דאס איז לכולי עלמא, אז די נסכים אינם מפגלין את הזבח, אז ווען מען איז מפגל די זבחים, ווערט די קרבן נישט פיגול. כיצד? שוחט הזבח לאכול ממנו למחר, הוא ונסכים מפוגלים. להקריב נסכים למחר, הנסכים מפוגלים הזבח אינו מפוגל. יא, איז by the way, מ'דארף פשוט משים לב זיין אז די הלכה איז א מחלוקת, מיניג אזוי, די סיפא איז אמת לכולי עלמא, אז אויב איינער שעכט א קרבן לאכול מן הנסכים למחר, ווערט די קרבן נישט פיגול, דאס איז לכולי עלמא. אבער השוחט את הזבח, אז דאס אז די נסכים ווערט אויכעט פיגול, דאס איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. נאר ר' מאיר האלט אז ווען דו שעכסט א קרבן ווערט די נסכים פיגול. די חכמים האלטן אז אפילו ווען דו שעכסט א קרבן על מנת לפגל די קרבן, האלטן די חכמים אז די נסכים ווערט נישט פיגול. פארוואס? ווייל די חכמים האלטן אז די נסכים זענען נישט בעצם connected צו די קרבן. ווי מיר זעען. תנו רבנן, נסכי בהמה חייבין עליהם משום פיגול. מפני שדם הזבח מתירין לקרב דברי מאיר. ר' מאיר האלט אז די נסכים ווערן פיגול ווען מען טוט ווען מען איז מפגל די בשר ווערן די נסכים פיגול. אמרו לו לר' מאיר האבן די חכמים געזאגט ווייל אדם מביא זבחו היום און נסכיו עד י' ימים. נאכאמאל די אמת איז איך טראכט יעצט מסתם זענען די חכמים מודה, again איך guess, so איך ווייס נישט, שריי מיך נישט אן. איך guess אז די חכמים זענען מודה אז ווען דו שעכטסט די קרבן און דו האסט אינזין להקריב נסכיו למחר, זענען די חכמים מודה אז ס'איז פיגול. so לאמיר זאגן ווי איך זאג ווייל פארוואס נישט, אזוי זאג איך יעצט, אז צוויי cases איז כולי עלמא מודה. יא? פשט איז אזוי. וואו ס'איז ממש שפעט. לא פליגי, היכא וואס מ'האט געשאכטן די קרבן על מנת להקריב נסכיו למחר, אז די נסכים זענען פיגול. אויב מ'האט אינזין להקריב נסכיו למחר אין די case, אה, so ס'איז איין case, אז נסכיו איז פיגול בכהאי גוונא, און די קרבן איז נישט פיגול, דאס איז לא פליגי. וואס איז יא פליגי? ווען איך האב געשחט'ן א קרבן על מנת עסן די קרבן למחר, זאגט ר' מאיר אז די נסכים זענען פיגול, ווייל ס'איז בא בגלל הקרבן און די נסכים ווערן פיגול, די חכמים זאגן אז די נסכים זענען נישט פיגול, ווייל די נסכים זענען נישט connected. פארוואס? פארוואס זענען די נסכים נישט connected? מפני שדם אבל אדם מביא זבחו היום ונסכיו עד י' ימים, אז די נסכים מוז מען נישט ברענגען די זעלבע טאג, און מילא דו האסט אינזין צו ברענגען נסכים למחר, דו מעגסט ברענגען נסכים למחר. I'm sorry, ער האט נישט אינזין צו ברענגען נסכים למחר, ער האט אינזין צו ברענגן א השתא איז נתברר געווארן אז איך האב געזאגט א second צוריק לכאורה נישט אמת. פארוואס? ווייל די חכמים זאגן אז ווען דער מענטש שעכט א קרבן צו ברענגען נסכים למחר, ער מעג ברענגען נסכים למחר, ברענג געזונטערהייט, ברענג נסכים למחר. איז איז איי ס'איז א כלי שרת און technically קענסטו נישט ברענגען למחר ווייל ס'וועט פסול ווערן בלינה, דאס מיר זען די נעקסטע גמרא, לאמיר זען. איז על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו די שקלא וטריא של ר' מאיר און די חכמים. די חכמים זאגן ר' מאיר זאגט אז דו שעכטסט א קרבן על מנת צו עסן בשרו למחר, ווערן נסכים הבאים עם הזבח, וואס זענען שוין אין א כלי שרת, וואס זיי זענען קומען צוזאמען מיט דער קרבן, זענען linked צו דער קרבן, זיי ווערן פיגול. זאגן די חכמים ניין, היות די נסכים זענען קיינמאל נישט בעצם linked צו דער קרבן, ווייל מען קען עס ברענגען מכאן עשרה ימים, אפילו דא ווי עס איז שוין אין די כלי שרת און technically איז עס linked צו דער קרבן, און ווערט נישט פיגול צוזאמען מיט דעם, ווייל מען קען עס ברענגען מכאן עשרה ימים. אמר להם, אף אני לא אמרתי אלא בבא במזבח, איך האב נישט געזאגט אז יעדע מאל דו האסט געמאכט א נדר צו ברענגן נסכים ווערט עס automatically פיגול, איך האב נאר גערעדט אז אויב דו ברענגסט עס צוזאמען מיט די זבח, נאר אזא מין נסכים הבא במזבח, און דו ברענגסט עס יעצט מיט די זבח, נאר דעם, נאר דאס גייט ווערן פיגול. אמר לי, זאגן די חכמים, אפילו נסכים הבא במזבח, אפשר לשנות לזבח אחר. אויב דער מענטש גייט היינט ברענגען נאך א קרבן, קען ער מאכן די נסכים מיט די נעקסטע קרבן. און ממילא ווער זאגט, נישט ווער זאגט, איך זאג, זאגן די חכמים, אונז זאגן, אז אז דאס ס'איז קיינמאל נישט linked גענוג אז ווען דו ביסט מפגל די בשר זאל די נסכים ווערן, זאל נסכים ווערן פיגול, ווייל דו קענסט אייביג ברענגען די די נסכים מיט די אנדערע קרבן. אמר רבא, קסבר ר' מאיר, הוקפו בשחיטה כלחמי תודה. און וואס האלט ר' מאיר? ר' מאיר האלט, א second, ר' מאיר האלט אז אויב בשעת דו שעכטסט די די קרבן איז שוין דא נסכים אין א כלי שרת וואס האט א קדושת הגוף, דארט איז די לינק געשען. די חכמים זאגן, די חכמים האלטן אז ס'געשעט קיינמאל נישט קיין לינק, ווייל אפילו ס'איז שוין אין א כלי שרת, אין הכי נמי, קענסט נישט ברענגן מארגן, ווייל ס'איז שוין, האט שוין קדושת הגוף און ס'וועט פסול ווערן בלינה, אבער דו וועסט ברענגן היינט מיט א צווייטע מיט א צווייטע בהמה. ניין, די אויפטו, די fact אז קענסט ברענגען מיט א צווייטע בהמה זאגט אז ס'נישטא קיין לינק צווישן די בשר מיט די נסכים. אבער ר' מאיר זאגט ניין, אויב בשעת'ן שחיטה איז שוין געווען נסכים אין א כלי שרת, דארט איז געשען א לינק און finished, that's it. און וועגן דעם ווערט ער פיגול. תנו רבנן, לוקה שמן המצורע חייבין אדם משום פיגול, פארוואס? מפני שדם האשם מתירו לבהונות. דברי ר' מאיר די זעלבע זאך, אז די לוקה שמן המצורע, בש אויב אויב מ'איז מפגל די אשם, גייט די לוקה צוזאמען מיט אים. ווער איז אביי די פיגול? פארוואס? ווייל די דם האשם איז מתיר לבהונות, קומט אויס אז דאס איז אים מתיר, דאס איז איז קענסט נישט זאגן בעצם אז שמן בא בגלל אשם, סוג של. אמרי לו לר' מאיר ולאדם מביא אשם היום ולא מכאן ועד י' ימים. אמר לו פרעגט אביי תלוי במה אשם. אמרי לו אפשר לשנות לאשם, אחא, ער קען ברענגען א צווייטע אשם עס וועט קומען צו דעם. ער מעג ברענגען צוויי אשמות? וואס מיינט דאס אשם אחר? ניין, ער ברענגט איין אשם, וואס מיינט אשם אחר? קען זיין ער גייט נאכאמאל ווערן א מצורע? א צווייטע מצורע? ער קען ברענגען זיין, ער קען ברענגען זיין שמן צוזאמען מיט א צווייטנס אשם? okay. קסבר מאיר, איך געשיקט די זאך מיט אוי די beautiful ושלום.